Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Bangkinan Official. Kali ini saya akan unboxing paket dari Shopee ya bosku. Oke, langsung saja kita buka ya bosku, biar tidak lama-lama. Iya. Isinya apa saja? Isinya kit seperti ini ya bosku. Kit TDA 2030 14 watt HiFi seperti ini bosku. Yang ini TPA 3118 PBTL 60 watt mono ya bosku. Ya, seperti ini penampakan. Yang ini TDA 8932, yang ini 35 watt ya bosku. Ini juga mono juga ya bosku. Seperti ini ya bosku. Langsung kita buka. Oke bosku, sudah saya buka. Seperti ini penampakannya. Yang ini TDA 8932 mono ini ya bosku. Yang ini 35 watt. Wah, lumayan ya bosku. Yang ini TPA 3118 BTL ya bosku. 60 watt kalau yang ini ya bosku. Mono juga. Yang ini TDA 2030, yang ini bosku. Oke, link pembeliannya saya taruh di deskripsi ya bosku. Oke, ditunggu video perakitannya ya bosku. Oke, begini saja dulu ya bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.